kuring husnudzon ka para kiai malah ka para santri kos teu bireg cek bahasa manes mah teu aneh naon eta usina hikam ku teu anehna isina hikam kadang-kadang nurek ngaji hikam sok sieun ti heula sehingga aya bahasa hikam mah lain ajieun urang aya bahasa kitu lain pakaian urang lain ajieun urang lain pakaian urang ajusan ngaji memakeuna kitu eta masih seueur keneh pemahaman semacam itu anu padahal lamun dikaji dipelajari urang naon-naon anu aya dina hikam dia luar biasa pikeun kamaslahatan hidup di alam dunia ieu ngan saeutik sebagai muqaddimah dina ieu pangaosan hayu urang tawasul sajabi ka Kanjeng Rasul ka para wali-wali urang jeung ka para guru-guru urang mugia pangaosan ieu sing aya dina kabarokahan aya dina kamanfaatan baik di dunia maupun di akhirat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ila jami'il syuhada wal maqtu'i wassalihin. Perjalanan wa ila mu'alif hadal kitab wa jami'a syekhina wa asatidina lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bisalamatina wal sihatina wal hidayatina wal taufiqina wal tahsili matasidina lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi kitab hikam anu baris bakal dipelajari ku urang karangan di seorang mursyid kamil mukamil Syekh Ibnu Athaillah anu merupakan orang kedua dina tarekat Syadziliyah, di mana tarekat Syadziliyah anu dibawa ku Imam Abi Hasan Asyadzili, kemudian dilanjutkan ku muridna Syekh Mursi, Syekh Mursi dilanjutkan ku Syekh Ibnu Athaillah sampai panjang ka urang termasuk Abu Yazid Dahugeh torekatna torekat Syadziliyah anu sanadna di Mbah Dalhar Watu Congol Magelang. Nah, berbicara hikam
anu dikarang ku Syekh Ibnu Athaillah anu kurang leuwih aya 300 hikam. Kalimat hikam merupakan jamak tina hikmah. Ngan lamun diurang dibahasakeun hikmah ka Haji Hobi mah geus apaleun. Lamun diucapkeun hikmah eta bab sembur, bab hikmah, sehingga aya sebut kiai hikmah. Jadi hikam itu jamak tina hikmah. Nu ngaran hikmah kullu kalimatin hasolalaka bihanatun. Tiap-tiap kalimat hasolalaka bihanatun yang menghasilkan kepada Anda kemanfaatan. Singkatnya kata-kata mutiara, kata-kata hikmah itu omongan anu bermanfaat. Nek bahasa Sunda, nek bahasa Indonesia, teu kudu bahasa Arab. Tiap-tiap omongan anu bermanfaat itulah hikmah. Di antara kitabnya iya Hikam Syekh Ibnu Athaillah. Di dalam kitab Hikam Syekh Ibnu Athaillah anu jelas merupakan hikam ieu bimbingan arahan keur ka urang sadayana anu intina mencari ridho Allah. Maka dengan demikian hikam ieu ya bagian daripada ilmu tasawuf. Bila mengaji hikam pasti ngaji tasawuf. Nampu santri kuari lain ngaji tasawuf disebutnya ngaji tasanggup. Disebutnya ngaji tasanggup. Pelaliter memutar balikan kata hete dinas tasawuf jadi tak sanggup. Berbicara tasawuf anu kadang-kadang tadi teh sok dianggapna tasawuf eta sesuatu yang aneh sehingga loba keneh pemahaman santri ngaji tasawuf mah gede geus kolot doang ngebawa kontrak we jeung malaikat ijroh leuh. Ini apa? Bahasana kitu gede geus kolot jeung kitu. Emangna nek panjang umur gitu. Emang nek panjang umur. Jeung eta nek benerna awak jeung hate naon kudu geus kolot bae kitu. Keur ngurang ulah. Nah, iya perlu dikelirkan kajerong deh perlu dikelirkan sehingga lamun ngaji hikam atau ngaji tasawuf masyarakat angker teuing sieun kasinggung teuing atau kumaha. Kadang-kadang seperti itu kesana eta. Maka dengan demikian hayu urang cobaan kumaha ieu sabenerna ngaji hikam, ngaji tasawuf. Tasawuf ihtilaf dari para ulama di dalam mengambil akar katanya. Cek sebagian ulama kalimat tasawuf itu menang nyandak dina sofaun anu hartina sofaun bersih eta sofaun, sehingga di mana jalma ngaji tasawuf maka sofaul qalbi an kadarutul basariyah
bersihna hate tina kotoran-kotoran, tina rereget-rereget anu bangsa basariah. Ku definisi kitu bae geus kapahami. Nu ngaran tasawuf diambil tina kata sofa anu hartina bersih. Karena tujuan daripada ilmu tasawuf li sofa'il qalbi an kaduratil basyariyah, membersihkan hati manusia tina kotoran-kotoran anu sifat basyariyah. Mana kotoran hati di manusia, diurang lah aya kene sifat emosi, godok alias marah, diurang dina hate urang aya kene hayang dipuji, garis miring liat, diurang boga rasa kene aing mah anu disebutna kibir, diurang boga rasa kene bangga disebutna ujub. Itu semuanya merupakan kaduratil basyariyah, kotoran-kotoran bangsa manusia, penyakit penyakit. Maka dengan mengkaji ilmu tasawuf akan diberikan metode untuk menghilangkan kotoran-kotoran itu. Hiji. Nomor kedua, bahwa tasawuf itu diambil dari kata supah. Apa itu supah? Supah itu salah satu tempat yang ada di Masjid Nabawi, tepatnya di Babun Nisa. Cek bahasa urang mah emperan. Emperan anu aya di Masjid Nabawi bertepatan dengan Babun Nisa. Itu supah. Di mana eta emperan sok dipakai kekempelan sahabat-sahabat Rasul kaum muhajirin anu datang di Mekah hijrah ke Madinah tanpa berbekal kecuali keyakinan, keimanan. Duit teboga, segala macam teboga. Singkat katanya mah tuh ngan pakaian nu dipake. Tak golongan-golongan muhajirin yang tidak punya famili, yang tidak punya saudara, yang tidak punya apa-apa, kumpullah di dinya di tempat anu disebutnya tuh supah, sehingga disebut golongan supah. Jamaahnya kadang-kadang 20, kadang-kadang 30, bahkan sampai 70. Karena datang di Mekah ke Madinah teboga bekel nanaon, dengan kebijakan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, eta para supah-supah tersebut dibagi-bagi ku Rasul. Aya nu ilu ka Abu Bakar, aya nu ilu ka Sayyidina Umar, aya nu ilu ka Sayyidina Utsman, ka sahabat-sahabat lain gitu. Pas giliran jadwal makan, sehingga seringkali kelompok supah dia mengalami kelaparan. Di antaranya Jundab Al-Ghifari, di antaranya Abi Hurairah, yang terkenal dari sekian
anggota Sufah Sayyidina Abi Hurairah. Eta Sayyidina Abi Hurairah cek hiji riwayat sering sakit karena menahan lapar, bahkan saking nahan laparna dianggap jalma edan. Kebetulan di Madinah pada waktu eta buka keyakinan jalma edan eta nah yang caker kudu jejak bulungan. Sering Abi Hurairah di mana kerkitu sok dijejekan disepakan bulungan ku sahabat-sahabat anu lain dianggapna edan, padahal edan kunahan lapar. Tuh, kunahan lapar. Ketika itu tak perjuangan para sahabat hanya bermodalkan iman, bermodalkan iman. Nah, kelompok Sufah ini kelompok yang setia dalam menghadiri pengajian Rasul, termasuk Sayyidina Abi Hurairah. Bahkan tercatat Sayyidina Abi Hurairah hafal hadis 5.734 hadis. Abi Hurairah sering kelaparan padahal, tetapi tidak mematahkan semangat. Hari orang lamun ngaji teu ngopi aya kopi naron di menes di mah di menes tuh nanya ngopi lah, padahal ngajina mengaji hikam, ngaji hikam, tetapi mendayakeun kadaharan bae. Padahal al hikmah la taskunu ma'iddatan, satu hikmah tidak akan tetap, tidak akan cicing dalam hati. Muli atau aman apabila hatinya, perutnya penuh dengan makanan. Gitu tah kajumbi. Jadi al hikmah la taskunu ma'iddatan, muli atau aman. Ngaran hikmah tidak akan masuk, tidak akan tetap dalam hati selagi isi perut penuh gitu. Iya. Nah, ya muqaddimah lah. Jadi kata tasawuf menurut pendapat kedua diambil tina kata Sufah. Sufah itu sekelompok kaum muhajirin yang hijrahnya hanya bekal keyakinan, keimanan, ketauhidan. Bahkan eta Sayyidina Abi Hurairah salah satu anggota Sufah eta, karena ketahan lapar sok nongkrong di pinggir jalan di masjid teh nu ngajak manehna nongkrong di pinggir jalan. Lewat Abu Bakar teu ngajak, lewat Sayyidina Umar teu ngajak, lewat Sayyidina Utsman boro-boro, terakhir lewat baginda Rasul. Cek Rasul kerna Abu Hurairah beseri manehna hayu cenah ka imah terang Rasul nggak boleh nongkrongnya hayang anu ngajak api-apian dan biasa hayang anu ngajak korengan uningan Rasul cek Rasul hayang ka imah dicanda ku Rasul. Nah, sopan adab para sahabat luar biasa, mualek asup kalebet rompok Rasul lamun tacan di widian diizinan, sehingga Abu Hurairah pun demikian. Itulah sami'na wa atokna, sami'na wa atokna, sin kuring ngarung wa atokna dan mengikuti, sehingga sami'na wa atokna iya para sahabat sampai begitu akhlaknya terhadap baginda Rasul. Diajarkan ke para sahabat tabi'in, diajarkan ke tabi'in, kait bau tabi'in sampai ke ulama, sampai ke orang sadayana. Nah, itu merupakan ajaran baginda Rasul. Sami'na wa atona, anu hikmah kan jadi guru, anu hormat kan jadi guru. Itu merupakan tina inti sami'na wa atona.
lepet Rasul Abu Hurairah nongkrong di payung cek Rasul asup kebeneran dina meja aya susu samangkok hadiah ke seseorang pikeun baginda Rasul tidak doang urang baginda Rasul maneudeun makanan segala macam dalam hari kilo cek Rasul Abu Hurairah tah kebeneran cenah anu mere susu kan orang Arab mah kitu we belang daharna ada orang geus ngopi geus ngetet minum deui teureun pan urang banyak nanyok nyoba ngan cek Rasul panggil heula babaturan ulah dahar sorangan cek panggil babaturan waduh cek Abu Hurairah lamun kudu manggil babaturan aing giliran paling terakhir ya pasti ngadaharna minum geus apaleun Abu Hurairah gitu sesak cenah ieu pasti tak karena numi warang Kanjeng Rasul dipanggil kabeh kaum supah ya jamaah supah mamber wong kabeh pada nyalangap waktu hari itu teh nu ngajak dongkap ka Rasul cek Rasul hayo Abu Hurairah bagikeun samangkok coba dibagikan ke kaum supah tadi kadang-kadang ayat 20-an, ayat 30-an, ayat 70-an samangkok digilir ke diputerkeun ku Abu Hurairah terakhir paling cek bahasa orang nama tinggal lah 2 sendok deui cek Abu Hurairah waduh teu kabagean cenah geus ngeletak we Abu Hurairah wah gawat aing hayang cenah tetapi kumaha akhlak Abu Hurairah luar biasa terakhir tos dibagikan kabeh minum karena eta susu para sahabat anu sanesna ti kelompok supah diserahkeun ku Abu Hurairah ka Kanjeng Rasul mangga Rasul ieu sesana kumaha cek Rasul kumaneh heula hayo nepi ka seueuh ngomong nepi ka seueuh cek ukuran Abu Hurairah sakitune kumaha seueuna geus sesa babaturan kabeh bari dicepeng eta mangkok ku panangan Rasul bari dicepeng kumaneh kelamun kumaneh geus seueuh cek Kanjeng Rasul karang aing sesana tah seorang pemimpin manggil kitu tah ari urang mah panggulan Rasul sesa di kabeh sahabat dileueut eta susu ku Abu Hurairah cek Rasul sebeukeun padahal ukuranna tadi teh ukuran lah tinggal babaraha sendok unggul tetapi teu seep-seep karena geus dicepeng eta si mangkok ku Kanjeng Rasul teu seep-seep nepikeun ka Abu Hurairah merasakan kenyang merasakan seueuh sehingga cek Abu Hurairah cekap Rasul mangga geus seueuh maneh entos oh ari geus seueuh dia maneh ka dia Rasul terakhir tuh nunuang karena eta susu tuh tadi geus merupakan hikmah ya geus merupakan hikmah begitulah akhlak baginda Rasul ari urang mentang-mentang disebut pemimpin weh aing heula nah mulai ngaji tasawuf eta kitu eta hendak sarieun ngaji tasawuf nah aing heula padahal keur diluruskeun gitu keur diluruskeun ngan teu daraekeun itu satu contoh dari sekian contoh anu patut jeung kudu dipake ku urang. Nah, jadi kata supi tina supah cekal kadua sehingga terbukti dengan kesederhanaan kelompok supah tersebutlah
seorang sufi mencontoh akhlak daripada kelompok sufah yang hidupnya sederhana, yang akhlaknya terpuji, ibadahnya luar biasa. Karena tiap hari di lingkungan masjid baik gitu, aya nu ngajak atau syukur, aya nu ngajak matur bes. Itulah seorang sufi. Pendapat ketiga bahwa kata tasawuf itu bukan dari sofaun, bukan dari sufah, tetapi diambil dari kata suf. Apa itu suf? Bulu domba. Anu zaman baheula mah eta bulu domba, bulu ember tuh sok dipakai jaket atau sok dipakai baju. Anu bau segala macam. Pokoknya pakaian yang sederhana. Nah, sederhana. Bukan dari sutra, bukan dari katun, tina bulu domba, tina bulu sapi, tina bulu kebo lamun di urang dipakai di jieun gitu. Dari kata suf ini bisa dipahami bahwa orang yang bertasawuf, orang yang sederhana dalam berpakaian, gitu. Dalam berpakaian sederhana, gitu. Seperti itu. Nah, ini mau dijabar beraskan mah panjang lah, ya mah sekelumit baik. Jadi kata tasawuf bisa diambil tina kata sofaun karena memang ngaji tasawuf tujuannya li sofail qalbi an kadarutul basariyah, membersihkan hati, membersihkan jiwa dari kotoran-kotoran bangsa manusia. Bisa diambil dari kata sufah dalam arti tadi teh kelompok-kelompok sahabat muhajirin yang datang dari Mekah ke Madinah hanya berbekal keyakinan, keimanan. Kelompok A bagian ketiga diambil dari kata suf, artinya bulu, bahwa orang yang bertasawuf berpakaiannya dari bulu-bulu yang sederhana, tidak bermewah-mewahan. Anu salajengna tasawuf berkembang sehingga ayah jalmi anu pertama mendapat julukan sufi. Ayah sangat anu pertama menang julukan seorang sufi, Jabir bin Hayyan al-Ajdi. Jabir bin Hayyan al-Ajdi seorang ilmuwan, bukan hanya sekedar dalam agama, tetapi Jabir bin Hayyan dia Pak Ketua Bansar sebagai orang pertama yang menemukan teori aljabar. Orang tasawuf eta Haji Romli lain menang Cina lain menang Barat lain, orang Islam seorang ahli ibadah, sehingga Syekh Jabir bin Hayyan ini sekali lagi orang yang pertama mendapatkan julukan sufi yang hidupnya pada tahun 1060 Hijriah. Punya guru Imam Ja'far As-Shadiq, penemu teori aljabar, matematika. Coba hebat. Bahkan bukan hanya sekedar penemu teori matematika, Syekh Jabir bin Hayyan al-Ajdi ini juga penemu teori daripada ilmu fisika, ilmu kimia. Dengan kecanggihannya, batu-batu kerikil yang biasa dengan teori kimianya, dengan teori fisikanya bisa berubah menjadi intan berlian.
itu seorang Islam yang sufi. Haji Romli sieun bae kana tasawuf. ketinggalan dunia akhirat kok. Mas benar ngaji tasawuf bagaimana? Dan kumaha ibadah naik seorang ilmuwan penemu teori aljabar, penemu kimia, teori kimia. Hebatnya Syekh Jabir bin Hayyan Al-Azdi ini, di mana dia akan melakukan praktek malamnya tidak kurang sholat 100 rakaat. Itu betul-betul di mana arek melaksanakan penelitian malamnya sholat 100 rakaat. Maka wajar menang julukan pertama di dunia seorang sufi. Lebih hebatnya, dia tidak akan melakukan satu penelitian dari teori-teorinya yang ditemukan hasil otaknya kalau sebelum mendapatkan respon dari sang guru Imam Ja'far As-Shadiq. Izin heula Ki Romli kerja di guru, ulah menang penemuan kieu kumaha diajikeun heula kan jadi guru ulah menang-menang wah aing geus lain doi gitu. Dilangkahi eta guru-guruna kan model kuari mah kari tuh mantap kurang barokah. Dilangkahi guru aing mah masa tadi nage didinya bae aing geus kodi itu kira-kira eta kitu tah. Maka kaluhur teu pucukan ke hadap teu akaran karena ingin melangkahi gurunya, padahal lebih hebat niatan jadi seorang santri itu hikmah di bawah telapak kaki guru, insya Allah naik derajatnya. Jadi sangat pinter Syekh Jabir bin Hayyan Al-Azdi tetap selalu mendapatkan respon dari gurunya. Lamun cek guruna ulah-ulah, itulah akhlak. Maka tasawuf mengedepankan akhlak. Itu orang pertama anu mendapatkan julukan sufi. Mendapatkan julukan sufi. Nomor kedua, orang kedua yang mendapatkan julukan sufi, Abdul Karim bin Usman. Abdul Karim bin Usman. Hatinya luar biasa, penuh dengan kejuhudan, penuh dengan ketakawakalan, penuh dengan kasih sayang, sehingga teu aya iri, teu aya dengki, teu aya hewa ka manusia, teu aya. Itu betul. Seperti halnya Siti Robiatul Adawiyah, seorang wali daripada perempuan. Eta Siti Robiatul Adawiyah dina hatena geus teu aya nana nu ayangan cinta ka Gusti Allah hungkul, maka penuh hatinya kecintaannya kepada Allah. Dina hiji waktu eta Siti Robiatul Adawiyah jarah ka Kanjeng Rasul, beres jarah cek bahasa urang bayi mah punten Rasul simpuring sok tambelan teingat ka Rasul karena hati kaula geus pinuh kacintaan ka Gusti Allah, Beriturutan urang mah beres ti makom Rasul panggih jeung iblis.
kumaha ngomong iblis tuh, maaf sudah tidak ada kebencian terhadap kamu karena hatiku sudah penuh cinta kepada Allah. Gusti hewaun ka iblis karena naon? Karena eleh hewana ku cinta ka Gusti Allah. Ada orang masa balik nak jelema hewa we banyak orang-orang ka iblis ada di hewa ka iblis mah ieu mah ka jelema ge hewa we urang. So itu perlu diubah di hati model kitu eta. Perlu diubah. Masa orang ngaji lah mudah kara. Nah, nomor katiluna orang yang mendapatkan julukan sufi yang ketiga Abul Hatim Al-Kufi. Abul Hasim Al-Kufi. Abul Hasim Al-Kufi ini pernah ditanya ke seorang ulama agung, termasuk ulama ahli mujtahid dan pendiri daripada madhab. Siapa yang bertanya? Imam Sufyan Ats-Tsauri. Nah kan salah satu madhab adalah ada madhab Sufyan Ats-Tsauri. Hanya di orang terberkembang. Selain madhab Hanafi, selain madhab Maliki, selain madhab Syafi'i, selain madhab Hambali, selain madhab Daud Zahiri, ada madhab Sufyan Ats-Tsauri. 13 madhab. Kurang menyohonangan ngan opat doang. Cukup lagi helanan lah. Ditanya oleh seorang ulama mujtahid Abul Hasim Al-Kufi, apa pertanyaannya tentang riya? Saur Syekh Sufyan Ats-Tsauri, padahal seorang ulama mujtahid, nanya ke Abul Hasim, ke gengsi sanajan geus kelasna mujtahid nanya. Ada orang masuk ke isin banyak, isinnya lain isinnya nutupan ka bodoh, isin turun darah dan naik nanya kasih eta, waduh kanyaho naik bodoh kan gitu orang mah gitu bae eta lah. Padahal moal turun derajat gunung gitu. Nah nanya tentang riya, wahai Abul Hasim, cek Imam Sufyan Ats-Tsauri, apa itu yang dinamakan riya? Kesapiraha nanya tentang riya. Dijawab Abul Hasim Al-Kufi, al-amal li adlin nasyirkun wa tarkul amal li adlin nasriyaun. Jawabnya gitu. Wahai Imam Sufyan Ats-Tsauri, al-amal li adlin nasyirkun, beramal karena tujuan manusia, syirkun itu musyrik. Salat panghareupna jajaranana hayang di alam pangrajina eta sirik. Wa tarkul amal li adinas, salat panggurina aing luh yang disebut panghadena. Tuh, kumaha eta? Riyaun eta. Ayo coba. Oh, bener kan? Eta dijawab gitu. Jadi lamun orang beramal ibadah karena manusia, cek Imam Abul Hasim Al-Kufi, itu namanya syirik. Hayang di alam ke manusia, hayang dipuji ke manusia, hayang diagung-agung ke manusia, syirik. Kitu deui watarkul amal, aing moal migawe atawa aing lamun dia salat berjamaah nek pangburina bae bisi kanyawan ku batur. Eta li adinas nu kitu ngaranna riyaun riya. Jawaban Abul Hasim atas pertanyaan Imam Sufyan Ats-Tsauri tentang riya. Nah, geus dirubah heulanan gromri. Orang yang pertama mendapat julukan sufi. Sekarang apa itu tasawuf? Kan itu. Apa itu tasawuf? Definisi tasawuf itu luar biasa seueurna. Lain hiji dua tilu opat, puluhan bahkan ada 160 definisi daripada tasawuf. Orang yang pertama mendefinisikan tasawuf Imam Mahfud Ma'ruf Karhi.
Syekh Mahfud Ma'ruf Al-Karhi, wafat di tahun 200 Hijriah. Cek Imam Ma'ruf Al-Karhi, at-tasawuf adalah al-ahdu bil haqaiq wal ya'su amma fi aidil khalaiq. Tengkeun al-ahdu bil haqaiq wal ya'su mimma fi aidil khalaiq, mencari kebenaran dan meninggalkan segala bentuk kepalsuan, namun diartikan secara bebasnya gitu. Jadi yang namanya tasawuf itu mencari kebenaran. Siapa? Allah. Wal ya'su amma pedal khalaik, dan meninggalkan segala bentuk kepalsuan. Karena yang ada di alam dunia ini 99, palsu kabeh. Naknya palsu kabeh. Make peci putih, hatena mah teu putih teu naon. Lain teu palsu eta. Make jilbab, hatena mah teu di jilbaban. Make cadar, hatena mah teu di cadaran. Lain teu palsu eta. Jadi imam tuh di masjid, kedudukan imam, tetapi imam na imam palsu, itu jadi panutan dan seterusnya tuh. Itulah definisi daripada tasawuf cek Imam Karhi. Jadi mengambil satu kebenaran atau mencari satu kebenaran dan menghilangkan atau meninggalkan segala kepalsuan, sehingga tidak lain yang dituju adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dianggap semuanya palsu. Tanya dunia kabeh palsu bakal pan ayana palsu. Nu ayana apa dengan Gusti Allah wungkul. Eta cek Imam Karhi. Nomor kedua yang mendefinisikan ilmu tasawuf adalah Dunun Al-Misri, yang nama sebenarnya Ibrahim bin Sauban Al-Ihmini, hidup pada tahun 241 Hijriah. Kata Syekh Dun Al-Misri, yang dinamakan tasawuf adalah qaumun asyarullaha ala kulli syai'in fa'asarahumullah. Yang dikatakan tasawuf adalah satu kelompok, satu kaum, satu kumpulan asyarullah yang mendahulukan Allah ala kulli syai'in, di atas segala perkara. Fa'asarahumullah, maka Allah pun mendahulukan dia. Jadi mementingkan kepentingan yang urusannya dengan Allah, sehingga Allah pun membalas fa'asarahumullahu, Allah pun mendahulukan kepentingan dia. Jadi gitu eta. Sanajan keur di tengah sawah keur bolokotan letak Haji Ombe tuh dur dohor mah eureun tuh kaumun asarullah tuh. Masyarakat yang mendahulukan Allah eureun heula macuna bebersih berjamaah engke kumaha wa asarahumullahu, Allah pun akan mendahulukan insya Allah, dalam arti dengan usahanya Allah akan memberikan keberkahan, dengan jiwanya Allah akan memberikan kelapangan. Warung sing banuan jaeta kitu eta. Yo di mana salahnya ngaji tasawuf coba? Ya make arembung. Di dalam orang bisa mementingkan urusan jeung Gusti Allah, ku Allah ge dipentingkeun ya urang. Oh bejana para wali miskin, oh bejana para ulama malaran. Teu aya. Karena itu semal panjang-panjang terakhir
Yang mendefinisikan tasawuf nomor ketiganya yaitu pendapat Abu Yazid Al-Bustami. Guru ulama nyebutnya Al-Bastami. Dia orang masuk disebutnya Bustami. Al-Bastami. Kumaha tasawuf menurut pandangan Abu Yazid Al-Bastami? Sifatul haqqi yalbasuhul, sifatul kholqi yalbasuhal kholqu. Yang dinamakan tasawuf adalah sifat Allah yang maha hak, sifatul haqqi, sifat Allah yang maha yalbasuha al kholqu, dipakai ku makhluk. Allah memiliki sifat karim, dipakai kurang, diterapkan eta karim. Allah memiliki sifat rohman, dipakai ku urang eta sifat rohman. Allah memiliki sifat halim, bijak, dipakai ku urang eta sifat halim, sifat bijak. Itulah namanya tasawuf. Sehingga sifat-sifat Allah dipakai sebagai kehidupan keseharian. Halimna, rohmana, rohimna, karimna, jeung saterusna dipakai ke urang. Maka itulah seorang yang bertasawuf, di mana memakai sifat Allah, mempraktekkan sifat Allah, sifat-sifat yang terpuji dari Allah dipraktekkan ke urang. Itulah cek Imam Abu Yazid Al-Bastami, yang merupakan sebagai ulama juga sebagai waliullah. Aya pernah terjadi dongeng cek guru pura tentang Abu Yazid Al-Bastami. Kerkumpulan kejeng para santri tiba-tiba nyeletus ngomong, "Wahai para jamaah, saat ini saya harus datang ke gereja." Cek santri jeung jamana ulah, bisika pengaruhan. Tidak, ini merupakan perintah Allah. Berangkatlah Syekh Yazid Al-Bastami masuk ke dalam gereja dengan menyamar, tanpa diketahui satpam, tanpa diketahui jamaah-jamaah gereja, pengisi-pengisi gereja. Tetapi sungguh luar biasa, ternyata masuknya Imam Yazid Al-Bastami ke dalam gereja diketahui oleh seorang pendeta yang mimpin gereja itu. Kata si pendeta, "Wah, aku mencium adanya orang Islam ini." Berarti eta pendeta luar biasa, ciumanan bisa mencium adanya seorang yang masuk ke dalam gereja di tehangan ku eta pendeta tanpa sepengetahuan jamaah. Itu diselidiki, akhirnya capek berenang. Cek eta pendeta, "Wahai orang Islam, kalau memang kamu seorang kesatria, tunjukkan wujudmu." Karena ditantang Imam Yazid Al-Bastami, maka menampakkan wujudnya di hadapan sang pendeta. Terjadilah dialog antara Imam Yazid Al-Bastami dan si pendeta tersebut. Banyak pertanyaan-pertanyaan yang dilontarkan oleh si pendeta kepada Imam Yazid Al-Bastami, dijawab, sehingga sampailah pada akhir pertemuan. Cek sang pendeta terakhir, karena sampean mau pulang, saya mau nanya, yang bagaimanakah itu yang disebut dengan kalimat tauhid, kalimat syahadat? Cek si pendeta. Nah, cek Abi Yazid Al-Bastami,
bisa saya jawab dengan catatan jawaban ini di depan jamaah yang hadir. Kebetulan eta gereja jamaahna pada waktu itu 20.000 jamaah. Cek Imam Jaji Al-Bustami, saya siap menjawab apa itu kalimat syahadat, tetapi jawabannya harus di depan jamaah Anda dan harus diucapkan. Kumaha cek si pendeta? Oke. Karena penasaran meureun. Hayang nyaho kalimat syahadat. Maka hadirlah di tengah jamaah yang 20.000. Diulangi pertanyaannya, maka dibacakan oleh Syekh Yazid Al-Bustami, diikuti oleh para jamaahnya, sehingga dalam waktu ukuran 10 menit masuk Nasrani 20.000 Islam. Tadi orang sok masih nikah jamaah asup ke gereja baik, mau gitu. Nah, ayat ke dakwah ke gereja dijelek, digoreng. Sok suudon baik orang padahal tenyaho na eusina. Padahal Gusti Allah menyatakan wala taqfu ma laysa laka bil. Jangan kau melakukan sesuatu perkara yang engkau tidak tahu. Inna sam'a wal basar wal fu'ad. Tuh. Ceuli mata hate. Tuh. Karena dari ka anu mas'ula bakal ditanya. Ari urang sok tahu wae Pak. Nah. Terus lamun ngaji tasawuf bulanan ulah waka. Tuh. Nyanyawana. Padahal dicarek eta Abu Yazid Al-Bustami masuk ke gereja ku muridna, ulah kiai bahaya. Kitu eta kirungli. Bahaya ulah abah ulah. Tetapi karena ada wangsit, ada hatib yang memerintahkan harus masuk dengan menyabar asup baik, itulah hikmahnya. Sampai dalam hitungan 20 menit, 10 menit sisi pendapat 20.000 Nasrani asup Islam. Kata di Beirut gereja nah ayeuna di Beirut tuh. Itulah para wali-wali Allah. Jadi menurut Abu Yazid Al-Bustami seperti itu. Yang namanya tasawuf sifatul haqqi yalbasuhal khol. Sifat Allah yang maha dipakai makhluk. Artinya dipraktekkeun eta sifat Allah anu karimna, anu hilimna, anu rohimna jeung saterusna. Itulah tasawuf. Nah, berkenaan dengan kitab hikam inilah insya Allah orang baris mempelajari tentang pantasawuf. Anu diawali ku hikam pertama tina hikam Syekh Ibnu Athaillah anu jumlahna ayat 300. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamatil i'timadi alal amal nuqsanur roja inda wujudil jalal. Min alamatil i'timadi iku tetap setengah saking tanda tetegenan ingatase amal nuqsanur roja utawi kurange ngarep-ngarep rahmat maring Allah inda wujudil jalal indalem nalika kepeleset atawa indalem nalika ngalakoni dosa. Hikam pertama min alamatil i'timadi dimana dina hikam pertama ya substansinya semangat tinggi dan ketangguhan. Eta diajarkan semacam itu, semangat tinggi dan tangguh.
kalimat inti nuksonu roja dan wal jalal, kurangnya nuksoneta, kurangnya harapan terhadap rahmat Allah, sedangkan jalal terpeleset melakukan satu kesalahan, melakukan satu dosa. Masalah dari hikam ke-1 ini, seorang salik, siapa salik? Orang yang sedang menempuh perjalanan untuk makrifat kepada Allah, untuk sampai kepada Allah, disebut usul. Nah, seorang salik sering menghadapi kesulitan karena tidak mampu melaksanakan amalan-amalan secara istiqomah, sehingga dia putus asa. Beuh, lamun aing teu ngawrid kieu moal nepi aing makrifat ka Gusti Allah. Atau gampangnya cek Haji Rofi, lamun aing teu maca waqiah ti penting eueuh moal bisa mere anak jajan. Tuh kan itu nya tuh. Iya, mulai tas pemerintah. Eta min alamatil i'timadi alal amal, tanda bersandarnya terhadap amal. Lamun teu udang ti peuting teu maca waqiah boga rasa sieun teu kabere jajan anak tuh, boga rasa kitu eta. Itu merupakan nuksonur roja, kurangnya harapan mendapatkan rahmat dari Allah. Indah wujudil jalal dikala tadi teh, dikala tengah wirid, dikala tengah wirid, atau dikala orang teu salat, waduh anggeus aing masuk ke neraka yeuh, kan itu asup ke neraka aing ayeuna. Atau cek seorang salik lamun teu ngawurid torekat moal sampai ke Gusti Allah, berarti eta jalma bersandar kepada satu amal. Salah. Sebagai bukti salahnya, dia tidak optimis akan rahmatnya Allah, yang padahal sudah kita tahu rahmat Allah, kasih sayang Allah bukan karena perbuatannya, tuh, lain karena amalnya lain. Dan ini dicontohi terjadi. Nabi Allah Ibrahim pernah diundang oleh tetangganya. Si tetangganya ini beragama Majusi. Datang ke Nabi Ibrahim, ngundang wayahna panghadiran ke ulah rek walima. Pemajak Nabi Ibrahim, oke. Tapi dengan syarat asup Islam. Lamun dari hayang kedatangan aing syaratnya kudu asup Islam. Bener tak Nabi Ibrahim? Bener lah. Cek orang mah bener. Tegas kan Nabi Ibrahim. Tegas Nabi Ibrahim, waduh. Dakwah Pak. Baliklah eta si tetangga dengan keadaan sedih, padahal mengharapkan kehadiran Nabi Ibrahim, tapi kudu kitu syaratna kabeh keluarga kudu asup Islam. Sementara ieu geus melekat agama Majusi. Tapi apa yang terjadi? Setelah pulang itu si tetangga, datang wahyu Allah memberikan teguran kepada Nabi Ibrahim. Wahai Ibrahim, camkan oleh kamu, ingatkan oleh kamu, aku memberikan rezeki khususnya kepada manusia, tidak pakai syarat-syaratan harus Islam. Nek si tak koseng, nek si can kokobok, si can anu dikian baik ku aing teu make syarat. Iya, dia karena diundang walimah doang kudu make syarat. Tuh, berarti teu make sifat Allah. Tuh, namun untuk tarif tadi namanya Allah maha halim, maha hilim, maha bijak.
mendapatkan teguran berupa wahyu tersebut, cek Gusti Allah aing mere rezeki ka manusia teu make syarat kudu Islam, sehingga nutu Islam ku aing rezekian baik aing da Ibrahim ieu dia make kitu. Terpukullah Nabi Ibrahim, maka berangkatlah memenuhi undangan daripada si tetangga yang beragama Majusi teh. Apa yang terjadi? Luar biasa luapan kegembiraan, kesenangan dengan datangnya Nabi Ibrahim dari si tetangga tersebut, sehingga tanpa dikomanda kabeh eta keluarganya ikrar masuk karena agama Nabi Ibrahim itu. Ya eta model gitu eta picontoeun ka urang. Akhlak daripada akhlak Allah itu seperti itu, picontoeun. Hari orang tegedeng-gedeng waduh. Bea batu di Jawa. Hidayah boga Allah, boga Allah. Lain boga urang, lain boga Allah, Allah ngatur. Innaka la tahdi man ahbabta, bahwasannya engkau Muhammad tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang engkau cintai, sekalipun Abu Lahab pamannya, sekalipun Abu Jahal tetangganya. Didoakan ku kanjeng Nabi hayang supaya Islam, tetapi cek Gusti Allah, innaka la tahdi man ahbabta, engkau tidak punya hidayah, engkau tidak akan bisa memberikan petunjuk kepada yang engkau cintai. Boga aing hidayah mah naik naon da make hese-hese. Aku nang papaksaan bae, tapi kampah hewan yang katakan. Beak diomongkeun tempat kagorengan-kagorenganan. Sangkana meuteun dosa meureunna teh. Dosa. Mending ulah diomongkeun, didoakeun. Nya diomongkeun apa nambah dosa ka urang. Tah belum didoakeun, menang pahala urang. Namun kebenaran doa orang dijabah selain pahala tuh ayat buah nah bang, coba diomongkan dosa dan dosa terus. Akhlak tasawuf seperti itu dah Haji Romli. Jadi bersandar kepada amal perbuatan itu merupakan salah satu tanda kurangnya rojak, sehingga dia buat pengen aing manggus asup neraka ya kan gitu ya, karena melakukan satu dosa. Jangan putus asa, jangan kecil hati, rahmat Allah lebih luas daripada dosa yang dilakukannya. Dengan arti kudu optimis terus sambil terus berupaya. Nah inilah yang harus kita pakai, bukan berarti naon lah tenang gugus kalau dihampura lain berarti gitu, tetapi kita harus terus optimis dengan rahmat Allah, istiqomah kita dengan mengamalkan amalan-amalan yang biasa kita pakai. Tetapi di balik itu jangan bersandar kepada itu amal ya, gampang namanya untuk sholat yang masuk neraka. Emangnya Allah butuh karena sholat hari itu mah tuh. Masih banyak pemahaman semacam ini yang harus kita luruskan. Lain gitu, lain gitu. Ya kan terbukti orang biasanya Imam Ghazali baik, segede Imam Ghazali disebutnya Hujatul Islam, dikala masuk ke alam surga setelah wafat termimpi kan oleh seorang sahabat, bagaimana Ghazali di alam sana. Cek Imam Ghazali, luar biasa aku mendapatkan penghormatan dari Allah, ditempatkan di tempat yang diridhoi Allah, yakni surga. Tetapi sebelum itu aku berdialog dulu dengan Allah. Dialog bagaimana Ghazali? Kata Allah, wahai Ghazali, kamu mendapatkan tempat yang terhormat ini karena apa? Dengan pedenya Imam Ghazali, karena dengan ibadahku ya Allah. Oh, dengan ibadah kamu mendapatkan kedudukan itu. Coba ibadah kamu itu pakai nembus mata,
pakai tebus celi, pakai nebus sehat segala macam. Nah cukup teh jadi isinya teh mau jadi lanjut sih mau jadi lamun lain karena ibadah pula kunaon ya tuh kunaon Gusti lamun ibadah pula teh dari mang cek Gusti Allah tuh dia asup ke surga ia mendapatkan kedudukan yang mulia ia karena dalam satu saat satu waktu kamu membiarkan laleur untuk dina mangsi kumaneh minum sasebeuna tanpa diganggu etalah anu ngajikeun sebab kumaneh kasur kasurga lamun ngomong ku salat ku puasa nah pake nembus mata bae oh beak Gusti Allah tuh kan ja eta geus ulah itimad alal amal bersandar terhadap perbuatan belum tentu di amal urang diterima ku Gusti Allah kok ieu sosokan bae ku ahli ibadah segala macam engke heulanan mah tuh can buku bener urang ge tuh atuh ya sepang bener nabe kana dunia nah jadi dimana seseorang bersandar terhadap amal ibadahnya itu berarti menunjukkan orang tersebut kurangnya roja kepada Allah kurangnya pengharapan rahmat dari Allah tuh indah wujudil jalan maka harus kita bersandar kepada Allah sebab yakin semuanya adalah masyiah Allah maka kepada masyiah Allah lah bersandarnya ilal masyiati yastadilu kullu syai'in yastanidu kullu syai'in wala yastanidu hiya ala syai'in ilal masyiati terhadap kehendak Allah yastanidu bersandarlah kullu syai'in segala perkara wala tastanidu hiya ila syai'in tetapi masyiah Allah kehendak Allah tidak bersandar kepada satu perkara jadi segala perkara bersandar kepada masyiah Allah kepada kehendak Allah tetapi masyiah Allah kehendak Allah tidak bersandar kepada perkara maka itulah ulah bersandar karena sholat urang ulah bersandar karena ibadah-ibadah urang kan sodako kayak gitu kadang-kadang baik sodako kayak menang pahala dibalik menang pahala kayak digantian ku Gusti Allah dia mah sodako yang digantian ngajung kalau minta digantian ku mah marah nah tuh ya sederhana bener sok belang bere kata tangga barang bere kadulur tuh dengan harapan engke main ge belas kasihan males kaur pan gitu tuh pas batur kadulu tetangga kadulu boga kemere korabah kita seta terboga inget-inget kali tuh kan gitu akhirnya namun orang mengharapkan gitu tetapi namun mengharapkan ke Gusti Allah insya Allah tidak akan ada itu dan Allah akan lebih memberikan balasannya nyeri hati lamun barang berek karena yang dibalas di manusia nyeri hati tuh nyeri hati tuh. Begitu orang berek mana hati merek kita seta pernah supaya gitu nah, makanya jangan seperti itu hilangkan itu itimat terhadap amal tuh. Bersandar terhadap perbuatan tetapi tuh, kepada rahmat Allah lah kita selalu mengharap kinten-kinten sakitu bahilanan pengawasan pertama dia orang dipanjangkan yuswana sehat walafiat penuh dengan keberkahan sehingga biasa kembali melaksanakan pengawasan berikutnya itulah kurang lebihnya yang dihapunten dengan segala kelepatan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum